Atención porque este es el aspirador más potente que puedes comprar. Es genial para limpiar tu coche y todos los rincones de tu hogar. Súper manejable, pesa súper poco y funciona con batería. Tiene un depósito donde se acumulan los residuos, por lo que no hay ni siquiera que gastar en filtros. Lo puedes cargar incluso con USB mientras conduces y tiene tanta potencia que vas a poder usarlo como soplador e incluso para inflar colchonetas. Puedes pagar contra reembolso y lo recibirás en tan solo 24 o 48 horas laborables.